الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна схьавалар, цунна дайшах лаьцна, цунна сийлахь долу тайпанах лаьцна а дуьйцур ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тайпа, цунна схьавалар хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар дика схьавалар ду цунна. Баккъалла а цунна дай сийлалла йоккха йолуш бу уьш. Цунна мостагӀаша а тӀехь тоьшалла дина цунна. Цунна схьавалар, цунна тайпа, иза уггар тоьлла тайпа хилар. Абу Суфьян, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза керста волчу хенахь, ХӀиркъал Ираклий, Рим паччахь, цунна хьалхахь цо тоьшалла дина хилира цунна. Баккъалла а, «فأشرف القوم قومه وأشرف القبائل قبيلته», бохуш. Уггар гӀолехь долу къам цунна къам ма ду, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар гӀоле долу тайпа цунна тайпа ма ду. Уггар гӀоле долу гара цунна гара ма ду, бохуш. Вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн массарна а вевзаш ву, Мухьаммад ву-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мухьаммад бохург хастаме бохург ду-кх иза. Наха ша хестош ду-кх. ТӀаккха Мухьаммад аьлла цунна и цӀе тиллар бахьана хӀун ду боху? АллахӀ Дела цо, цунна АллахӀ Далла цо хастамаш бар бахьана долуш. Иштта дуьненахь а, иштта къематдийнахь а АллахӀна хастамаш бийр бу цо. Цул тӀаьхьа АллахӀа шафаӀат дойтур ду цуьнга. И бахьана долуш аьлла цунах Мухьаммад. Иштта наха хестош ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела аьлла цунах Мухьаммад аьлла. Мухьаммад бну Ӏабдиллахь ву-кх иза. ӀабдуллахӀан кӀант Мухьаммад ву-кх иза, Ӏалайхи афдалу ссалати ва атамму ттаслим. Вай ваьхьа дуьйцур ду Элчан дай тӀекхаччалц ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьенах ву пайхамар. Иза Мухьаммад бну Ӏабдиллахь, бну Ӏабдил-МутӀалиб, бну ХӀашим, бни Ӏабди Манаф, бни Къусай, бни Килаб, бни Муррата, бни КаӀбин, бни Луаййин, бни ГӀалибин, бни Фихрин, ибни Малик, ибни Надр, бни Кинаната, бни Хузаймата, бни Мудриката, бни Ильяса, бни Мудара, бни Низара, бни МаӀад, бни Ӏаднан. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпа ду-кх иза. Ӏаднан тӀекхаччалц цхьа а Ӏелимнахана юкъахь разногласие яц. Уьш шаберш Элчанна дай бу уьш. Цул тӀаьхьа Ӏаднан иза ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьенах ву иза. Ткъа ИсмаӀил ИбрахӀиман кӀант ву. Иштта дозалла долуш ву-кх вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул АллахӀа Ӏазза ва Джалла уггара дезачу, езачу тӀаьхьенах хьахаьржина ву-кх Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьенах ву-кх вай Элча. ИбрахӀим, цунна кӀант ИсмаӀил, ИсмаӀил берашах схьадогӀуш долу, схьайогӀуш йолу зӀен юкъахь ву-кх вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ИсмаӀил тӀаьхьенах ву-кх вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара аьлла: «بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا». АллахӀ Дала ша ваийтина-кх бану Адамах уггар гӀоле долчу юкъа. «حتى كنت من القرن الذي كنت منه». Ша волчу ханна, я ша волчу тайпана юкъа вара-кх ша. Уггар гӀоле болчу нахана юкъа ваийтина-кх иза АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل». Баккъалла АллахӀ Дала ИсмаӀил берах Кинанат хаьржина. واصطفى قريشا من كنانة. Цу Кинанатах АллахӀ Дала Къурайш тайпа хаьржина, Къурайш хаьржина. واصطفى من قريش بني هاشم. Цу Къурайш юккъара Бану ХӀашим хаьржина АллахӀ Дала. واصطفاني من بني هاشم. Бану ХӀашим тайпана юккъара хаьржина ву ша АллахӀ Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпа Къурайши тайпа ду, цу Къурайши тайпана юккъахь Бану ХӀашим, цу Бану ХӀашимах ву-кх вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Суфьяне хаьттинчу хенахь ХӀиркъало, цуьнан тайпа муха ду шуна юккъахь, цуьнан схьавалар, цуьнан дай, аьлча Абу Суфьяно элира, и керста волушехь, цу хенахь, пайхамар луьра мостагӀа, мостагӀа иза волушехь: وفينا ذو نسب. Иза тхойна юккъахь тайпан да ву иза, аьлча тайпа чӀогӀа долуш ву иза, схьавалар шен лекхар долуш ву иза, аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀехь цхьана дийнахь элира: «من أنا؟ Со мила ву?» — аьлла. Сахьабаша элира: «أنت رسول الله، عليك السلام». Хьо АллахӀан элча ву, АллахӀера маршо хуьлийла хьуна. قال عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира: «أنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب». Со Мухьаммад ву, ӀабдуллахӀи кӀант, ӀабдулмутталибӀи кӀант. ӀабдулмутталибӀи кӀант. Я дуккхой. ӀабдулмутталибӀ элчан деда ву, Ӏалайхиссалату вассалам. «إن الله خلق الخلق». АллахӀ Дала халкъ схьакхоьллина. «فجعلني في خيرهم». Эцу халкъах уггар гӀолечарна юккъахь вина ша АллахӀ Дала. «ثم جعلهم فرقتين». Цул тӀаьхьа АллахӀа и шина декъе деккъа и къам, и халкъ. «فجعلني في خيرهم فرقة». Эцу шина халкъах, эцу шина тобанах уггар гӀолечарна юккъахь вина ша АллахӀ Дала. «ثم جعلهم قبائل». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и халкъ шина декъе декъна ца Ӏаш, тайпанашка декъна уьш. «فجعلني في خيرهم قبيلة». АллахӀ Дала уггар гӀолечу тайпана юккъахь вина ша. «ثم جعلهم بيوتا». Цул тӀаьхьа и тайпанаш хӀусамашка дӀасадекъна. «فجعلني في خيرهم بيتا». Ша хӀусам агӀор, то есть доьзал агӀор, уггар гӀолийниг вина ша АллахӀ Дала. «فأنا خيركم بيتا وخيركم نفسا». Со шул гӀоле верг ву шуна дай агӀор, цуьнан хӀусам, цуьнан доьзал агӀор, цуьнан дай агӀор, цуьнан да-нана агӀор, цуьнан схьавалар агӀор. Со гӀоле верг ву шуна сайн саца а, дог цӀаналлица а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дай чӀогӀа гӀарабевлла, комаьршаллонца, тӀаккха майраллица, говзаллица. ЧӀогӀа-чӀогӀа гӀарабевлла хуьлу уьш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тайпа, цуьнан схьавалар цхьа а боьхалла шега хьакхаелла дац иза. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала шен тайпанехь, шен дайшкахь тӀехь ларвина иза. И боьхалла, эрчалла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Адаман тӀера дуьйниг дӀа, вай элчанна тӀе кхаччалц вахьйу йогӀуш йолу и зӀе юй. Иза элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мел хилла болуш болу дай, цунна мел хилла болуш болу наной, уьш лакхара хьал. Уьш цхьа а эрчалла, зина, боьхалла хьакхаелла бац-кх уьш. Уггар цӀеначу агӀор АллахӀ Дала схьалардеш схьавалийна ву-кх вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар аьлла: «خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح». Ша мах бина, там мах бина, хила ма-деззара, никахь динчу деца-ненаца, церах схьаваьлла ву ша. Ша зина агӀор схьаваьлла вац. «من لدن آدم إلى أن ولدني أبي وأمي». СубхьаналлахӀ. Адаман тӀера дуьйниг дӀа, сан дас-нанас со дуьнен чу ваккхалц. «لم يصبني من سفاح الجاهلية شيء». Джахилия заманахь хуьлуш долу зинах цхьа хӀума хьакхаделла дац шех. То есть шен тайпанах, я цуьнан ден-нана, я цуьнан нана, я да, я цуьнан ден-да, я цуьнан ден-ден-ден-дай, цуьнан ден-ден-ден-ден-ден, иштта хьал догӀуна ИсмаӀилан тӀе кхаччалц, цул тӀаьхьа ИбрахӀим, цул тӀаьхьа Адаман тӀе кхаччалц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа вогӀуш, Цунна хилла бу, цунна дай бу уьш. Мел лакха хьал вай теллича зина бохуш долчу хӀуманах. И джахилия чӀогӀа даьржина хилла иза вай дийца ма-дийццара. Амма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа ларвина кхин цунна тайпанехь. Цунца схьаваларехь. ХӀокху хьадисан тоьшаллаш ду. ХӀара хьадис ша мурсал далахь Ибн Ӏаббасера, Ӏаишатера, Абу ХӀурайратера деана долуш долу хабарш. Цундела АллахӀ Дала пайхамар ваийтучу хенахь, къомах уггар вониг, лераме верг ваийтуш ву иза пайхамар нахана юккъе. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар лекхар хилла ву-кх шен тайпана агӀор. ТӀаккха цунна дай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дай уггар бехаш нах, дика, хаза гӀиллакх долуш нах хилла бу. Цунна наной, цунна нана, кхидӀа хьал мел болуш бу, цунна наной хьан лакхара, хьан багара бича, уггар тоьлла зударий хилла бу цу шайн къоман юккъехь. Тайпана агӀор, хаза гӀиллакх агӀор, тӀаккха уггар тоьлла нах хилла бу уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доьзал Бану ХӀашиме буьллуш бу уьш. То есть ХӀашиме, ХӀашим тӀаьхье олий. Бану ХӀашим ду Элчан тайпа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тайпа дагахь латтаелахь, Бану ХӀашимах ву вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа ХӀашим иза Ӏабду Манаф бохучун кӀант ву. Ткъа ХӀашим пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, де-да ву иза. КхоалгӀа да. Пайхамар да, Ӏалайхиссалам, Ӏабдуллах ву, цунна да Ӏабдул-Мутталиб ву, цунна да ХӀашим ву. Цунна да Ӏабду Манаф ву. Цу Ӏабду Манафи кӀант ву ХӀашим. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, де-да. Ткъа цу ХӀашими цӀе Ӏамр ю. Ӏамр хилла цуьнан цӀе. Иза чӀогӀа вехаш стаг хилла ву иза. ЧӀогӀа вехаш стаг а, шен къоман юкъахь чӀогӀа лераме стаг хилла ву и ХӀашим. И ХӀашим хилла Ӏабду Манафах. Цуьнан кӀант ву иза. ТӀаккха Ӏабду Манаф шина декъе декъабелла хилла. Ткъа цу Ӏабду Манаф, цуьнан тӀаьхьенах болу берш, Маккахь, хьаьжцӀахь, цхьацца урхаллаш долуш хилла церан, шайн карахь даржаш долуш. ХӀашим хилла хьаьжцӀа баьхкина болчу нахана хи латтош, царна даа хӀума латтош верг ХӀашим хилла-кх. Цо царна яа хӀума латтош хилла. Тайп-тайпана, масалан, жижигай, жижигахий, тӀаккха хӀокху кхаллархий, ийна, иштта цхьацца шайн даарш хилла-кх цу Ӏарбойн. ГӀарадаьлла даар. И даар латтош хилла цо. Маккахь болчу, Макка баьхкина болчу нахана. И ХӀашим ву Къурайшин юккъахь Ӏан тӀаьхьий, аьхкенан тӀаьхьий некъ бар юкъадаьккхинарг. То есть аьхкенан тӀаьхьий, тӀаккха Ӏан тӀаьхьий, Шаме болхуш, шайн йохк-эцарш лелош хилла-кх цара. Рихьлату шшитаи ва ссайфи аьлла Къуръан чохь ду-кх хьахийна. И дуьххьара и хӀума лело волавелларг ХӀашим хилла-кх. Иштта Макка баьхкина болчу нахана чӀогӀа Ӏуьналла деш, царна даа, царна мала а латтош, царна жижиг дег, стом берг, тӀаккха хьалайолу хурма ег, малар дег, хи малар, и шадерг латтош хилла царна ХӀашим. Иза чӀогӀа доккха Ӏуьналла хилла цу хенахь. ЧӀогӀа доккха дарж хилла иза. И даа ду доккха дарж. Ткъа цу ХӀашимо зуда ялийна хилла цо, шен йохк-эцар дӀасалелаш, Мадинате вахчахьа, Салма бинт Ӏамр бохуш йолу, тӀаккха Бану Ӏади бин Наджар олучу тайпанах зуда ялийна цо, Салма бохуш йолу зуда ялийна цо. Цу ХӀашимо. ТӀаккха эцу ХӀашиманна виъ кӀант вина цу Салмас. Шайба олуш йолу кӀант хилла цуьнан, Асад боху кӀант хилла цуьнан, Абу Сайфи бохуш волу кӀант хилла цуьнан, Надла бохуш волу кӀант хилла цуьнан. Виъ кӀант вина цо цуьнан, пхи йоӀ йина цо цуьнан. Иза пхи йоӀан цӀе: Шаффа, Халида, ДаӀифа, Рукъайя, Хьайя, Цхьайолчу ривайтехь Хьанна аьлла а дина, иштта цӀераш хилла церан. Исс бер дина цо цу ХӀашима, Салмас. Веза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, де, да. Исс бер хилла цуьнан. Цу исс берах цхьаъ ХӀашим хилла. Исс берах цхьаъ Шайба хилла. Ӏабдул-Мутталиб ибну ХӀашим. ХӀинца элчан ден-дех лаьцна дуьйцу вай. Иза цу ХӀашими кӀант ву, Ӏабдул-Мутталиб. Ткъа и Ӏабдул-Мутталиб вай вийцале хьалха, цу ХӀашими ваша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, де ваша ву-кх иза. И Мутталиб ХӀашими ваша хилла иза. Эцу ХӀашимо ша лечу хенахь аьлла, цу Маккахь ша велча, весет дина цо, Макка бохуш болчу нахана хи латтар, даа-малар латтар, иза цу Мутталибе весет дина цо, цуьнга леладайтахьара иза. Иза а чӀогӀа шен къоман юкъахь гӀараваьлла хилла иза. Цхьаболчара Файда аьлла цӀе тиллина хилла цунна. Файда бохург хӀун ду? Иза обильно догӀуш долу догӀа дуй, дуккха догӀуш долу догӀанах, масала, файда олу. Шен дуккха комаьрша волан дела, иштта цӀе тиллина хилла цара цунна. И Мутталиб, ХӀашими ваша, иза Мединате вахана, иза шен вешин бераш ма ду цигахь. Диъ, исс аьлча, исс бер ма ду цуьнан. ТӀаккха и исс бер ду, хӀокхуьнан вежарий бу уьш, хӀокхуьнан вешин бераш ду уьш, то есть. ТӀаккха цига Мединате ваханчохь ХӀашим, цуьнан кӀант Шайба олуш верг, иза воккха хилла, хаза воккха хилла, гӀемет хӀоьттина вогӀуш хилла. Мутталибан гиначу хенахь шен ваша, шен вешин кӀант Шайба цунна гиначу хенахь, бӀаьргах хи даьлла цунна. Къевлина марвоьллина цо иза. ТӀаккха уггар цхьа тоьлла йолуш йолу тӀе тужург йохна цунна. Шена тӀехьа а хаийна, дӀавуьгуш хилла цо иза. Шайбас аьлла: «ХӀай сан деваша, со вогӀур вац хьоьца, ненера пурба даьккхича бен». Мутталибо дехна цуьнан нене, ваийтахьара ахьа шеца. Цуьнан нана дуьхьал яьлла, ваийтур вац ша. Делахь Мутталибо аьлла: «Ша гӀур волуш ма вац хӀара шеца дӀавигний бен. ХӀара сан вешин кӀант ву. ХӀара хьуна ма-гарра, воккха хилла, гӀемет хӀоьттина. ТӀаккха хӀара шен къам доцучу нахана юккъахь ву хӀара. Тхо тӀаккха гӀарадевлла тхайн къоман юккъахь КаӀбатан Ӏуьналла деш ду аьлла, девзаш ду. ЧӀогӀа гӀарадаьлла тайпа а ду, тоьлла тайпа а ду. Цунна хӀокху кӀентан къам, кхунна мохк а, кхунна гергара нах а гӀоле ма бу кхарна, гӀоле ма бу хӀокху Шайбатан. Шен къам доцуш, шен гергара нах боцуш нахана юкъахь Ӏачул». Цул тӀаьхьа пурба делира цуьнан нана Салмас Шайбатна Мутталибца дӀаваха. Цо шеца, эцу Мутталибо, и кӀант, и Шайба, хьа а эцна дӀавигира цо шеца Макка. И Макка чу вогӀучу хенахь, шена, шеца эцу эмкал тӀехайна вара цунна иза. Шена тӀехьа эмкал тӀехайна вара цунна иза. Ткъа Мутталиб вогӀуш гинчу хенахь, Къурайшо элира: «ХӀара Мутталиб ву лай эцна вогӀуш», аьлла. Эццехь дуьйниг Шайбатна Ӏабдул-Мутталиб аьлла дӀаяхна и цӀе. Царна хууш ца хилла иза хӀокхунна вешин кӀант вуй кхо валош верг. Царна Къурайшан кхо эцна лай ву моьттуш хилла иза. ХӀокхо валош верг шен вешин кӀант ву. Цу Ӏабдул-Мутталибан цӀе Шайба ю. Эццехь дуьйниг Ӏабдул-Мутталиб аьлла дӀаяхна цунна цӀе. Иштта эцу цӀарца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аьлла, ша Мухьаммад ву, Ӏабдуллахьан кӀант, Ӏабдул-Мутталибан кӀант аьлла. Уже Ӏабдул-Мутталиб аьлла дӀаяхна цунна цӀе. Эцу Шайбатан цӀе. Цул тӀаьхьа Мутталиб иштта велира иза. Иза велира, Йемен латтана тӀехь шен цхьацца йохк-эцар лело вахчахь. Цул тӀаьхьа и даар, малар латтар нахана. Иза шена тӀелецира Ӏабдул-МутӀалибо. Макка бохуш болу хьаж деш болчу нахана юкъахь и даар, малар латтош верг иза вара. МутӀалиб, элчан деда, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза чӀогӀа товш, хаза стаг хилла иза чӀогӀа. КӀай бос болуш, чӀогӀа хаза волуш, лекха волуш, маттана чӀогӀа говза, кӀеда волуш. И адамна гуш ца хилла, и везавелла бай. Хьан гушшехь адамна цхьа везалуш хилла иза. Цхьадолу адам хуьлу, цхьа хьагар царна цхьа, цуьнца къамел дан лууш, цуьнца ваха лууш. Иштта хилла Ӏабдул-МутӀалиб. И цуьнан къоман юкъахь оццул чӀогӀа лераме а, ларам болуш хилла иза, и санна гӀараваьлла, кхун дайшах цхьа а хила а ца хилла шен къоман юкъахь. Маккахь болчу наха Шайбатул-Хьамд олуш хилла цунах. Иза хастаме Шайба олий. Иза наха дукха хеставан дела иза инзаре чӀогӀа. Файяд олуш хилла цунах. Иза дукха дика шегара ваха Ӏенаш волу аьлла. Дукха комаьрша волун дела. Иштта МутӀиму тӀайри сама олуш хилла цунах. Стигалахь долчу олхазарна яа хӀума луш верг аьлла. То есть хӀунда олуш хилла цара иштта? ХӀунда аьлча шен юуш йолу хӀума хьалаайяй, тӀаккха олхазаршна дӀалуш хилла цо лакхахь. Стигалахь долу олхазарш, масалан, уьш ваха хууш долчу метте ваха уьллий, цуьнга хӀума йоуьйтуш хилла цара, олхазаршна яа хӀума луш хилла цо. ТӀаккха лакхахь лаьмна тӀехь йолу акхарошна тӀехь яа хӀума луш хилла цо цига дӀа а воьдуш. Цундела иштта цӀе тиллина цара цунах. Иза цо хӀун гойту вайна? Ӏабдул-МутӀалиб иза чӀогӀа гӀараваьлла хилар гойту вайна цо. Нахана юкъахь чӀогӀа вевзаш хилар гойту вайна иза. Маккахь болчу наха чӀогӀа лоруш хилла иза. Ӏимран бин Хьусайн пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏимран бин Хьусайна дийцина хьадисехь, Хьусайн виъчу хенахь пайхамар волчу, пайхамарна тӀехтухуш цо ала ма аьллий цуьнга: «فكان عبد المطلب خيرا لقومه منك», аьлла. ТӀаккха хьан деда Ӏабдул-МутӀалиб хьол а дика вара хьуна шен къомана аьлла. То есть цо даа хӀума лора хьуна акхарошна, массарна аьлла. Цул тӀаьхьа цунна дика белхаш хьахийна цо. Иза элчанна тӀехтоьхна цо иза. И хьол дика вара хьуна. Цо и цунна дикаллаш хьехадо цо. Цо хӀун гойту вайна? Пайхамарал дика-м, Ӏалайхиссалату вассалам, дерш ца хилла цхьа а. Делахь цу хенахь Хьусайна хеташ хилла иза иштта. Пайхамарца мостагӀа лелош ша волун дела. ТӀаккха и Ӏабдул-МутӀалиб, вай ма-аллара, Маккахь болчу наха чӀогӀа лоруш хилла иза. Маккахь болчу наха лаьрра ца Ӏаш, кхечу аренашкахьа, цу Жазиратул Ӏарабия, цу Аравийский полуостровехьа, массо а агӀонашкахь лоруш хилла иза цара. Йеменехь тӀехь лоруш хилла иза. МаӀди Якриб бохуш цхьа паччахьа, Йеменехь иза паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа. Ӏабдул-МутӀалиб вахана цига. Цунна и паччахьалла хӀоттаделла, цунна иза даздеш, цуьнга иза вистхуьлуш ваханарг Ӏабдул-МутӀалиб. Иза Къурайшо шайна юкъахь хаьржина вахийтина паччахьна тӀе вохуьйтуш верг Ӏабдул-МутӀалиб хилла. Цо гойту вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дай уьш цхьа, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа простой нах ца хилла уьш. ЧӀогӀа наха лара а лоруш. Нахана юкъахь тайп-тайпана нахаш цӀераш доьхкуш, масал далочу хенахь, цаьрца масалш далош. Нах иштта дай хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дай. Цу Ӏабдул-МутӀалиба дахарехь хилла цхьацца хаза хӀуманаш ду цуьнан дахарехь хилла. Уьш, иншааллахӀ, вай дуьйцур ду Дала иза тӀейогӀучу дарсехь. ВалхьамдулиллахӀ.